Hola, no olvides suscribirte y activar la campanita para no perderte ninguna de nuestras actualizaciones. Versace Inchi, Inchi, Sachamaní, Maní del Inca o Maní Jíbaro es una planta oleaginosa autóctona de la Amazonía peruana, conocida en el mundo como Maní del Inca por su enorme importancia durante el Imperio Inca. Sus semillas son una importante fuente de omega 3, 6 y 9. Este grano brinda múltiples beneficios al organismo. Su contenido de aceites esenciales puede ayudar a contrarrestar problemas de colon irritable, ya que son indispensables para mantener la permeabilidad intestinal. Además, los ácidos grasos omega 3 pueden contribuir a disminuir la cantidad de triglicéridos y otras grasas producidas en el hígado. Refuerza el sistema inmunológico. Regula la presión arterial. Ayuda a perder peso. Reduce los problemas hormonales en la mujer. Retrasa el proceso de envejecimiento. Combate el cansancio, estrés, agotamiento nervioso o mental y el insomnio. Aporta en el tratamiento de Crohn, que es la inflamación del colon. Su contenido de vitamina E permite prevenir el cuidado del cabello, seco o maltratado, y su caída. Además de mantener la piel sana, sobre todo la piel sensible, deshidratada, seca, incluyendo inflamaciones e irritaciones. Reduce la presencia del asma ante estímulos alérgicos. Su propiedad antiinflamatoria ayuda en casos de sufrir artritis, arteriosclerosis, reumatismo y osteoporosis. Se recomienda consumir en ayunas 5 semillas o una cucharada de aceite de Sacha Inchi. Puedes incluir este aceite en tus ensaladas y comidas. Mantén el producto en un lugar fresco, por ello no lo expongas a temperaturas elevadas, pues perderán propiedades debido a su rápida oxidación. Advertencia: el consumo exagerado podría generar resistencia a la insulina, es decir, que el azúcar en la sangre se eleve, lo cual podría causar otros males. Si te fue útil esta información, suscríbete, dale manito arriba, comparte con tus contactos, amigos de Gemel Yares, y así llegaremos a más personas para que tengan vidas más plenas y saludables.